Hei, kuidas sulle rummipallid meeldivad? Ma kutsun sind täna koos enesega rummipalle valmistama. Selleks, et neid valmistada, ma eraldan munavalged munakollastest. Ja ma arvan, et ma kasutan terve karbitäie mune ära. Niisiis, kõigepealt ma alustan poksimisega. Ja nüüd koksime lahti viimase muna. Mitmest munast keegi rummipalle valmistab, see on igaühe enda vaba valik. Mina ladusin siia 10 muna ja nii on. Ja nüüd järgneb suhkrustamine. Kuna mul on siin 10 muna, siis ma panen munakollastele 5 supilusikatäit suhkrut. Ja siia munavalgele ma panen umbes nii silma järgi. Ehk aitab, ma arvan küll, et aitab. Kes soovib, see võib lisada ka näpuotsaga soola, aga see ei ole üldse oluline. Ja nüüd järgneb mikserdamine, me klopime munavalge tugevaks vahuks. Munavalge on mul kenasti vahtu klopitud, välja ta ei kuku. Ja nüüd ma klopin ära ka munakollased. Ma vahustasin ära ka munakollased ja nüüd ma lisan need munakollased siia munavalgetele. Kas tuleb lapsepõlv meelde selline ilus koogel-moogel ja selleks, et koogel-moogel oleks hea ja mitte vastik, siis koogel-moogelil on suhkrukogus väga tähtis, et nimelt 1 teelusikatäis ühele munakollasele. Ma segan nüüd selle munavalge ja munakollase omavahel ilusti segamini. Mul oli siin 10 muna, siis ma lisan 10 triiki lusikatäit jahu ühe muna kohta 1 triiki lusikatäis jahu, sest kui te panete jahu kogemata rohkem, siis see biskviit ei jää enam hea, pehme ja õhuline, vaid mingi kõva plönn, nii et jahukogus on samuti tähtis, et ei oleks kuhjaga, vaid nii enam-vähem triiki. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Rohkem jahu me ei vaja sellele. Nüüd ma segan siia jahu segamini ja siis saab sellest selline biskviittaigend, mida ahju küpsema panna. Mul on nüüd biskviittaigen valmis ja ma kallan selle siia küpsetuspaberi peale. Ajan selle biskviidi laiali, et ta pealt oleks enam-vähem sile ja ühtlane. Ja nüüd ma asetan selle biskviittaigna ahju küpsema nii kauaks, kuni ta valmis saab umbes 180 kraadi juures ja küpsus mõõdan silma järgi ja tikutesti järgi. Ja ongi see biskviit valmis. Ma üritan nüüd selle biskviidi puhtale küpsetuspaberile ümber kummutada.
õnnestus. Ma lasen sellel biskviitainal nüüd natukene jahtuda ja siis jätkame rummipallide tegemist. Siin on 10 munast valmistatud biskviit ja selleks, et sellest biskviidist saaksid rummipallid, me lihtsalt purustame selle täitsa suvaliselt. Aga ma arvan, et ma jätkan selle mutimist siin samas paberi peal, siis ma ei retsi lauda ära. Lihtsalt purustame pudiks, plödiks, milleks iganes. Nii, kui sellest on saanud selline purune plödi, siis lisame siia purustatud biskviidile kuigi palju kakaot, täitsa suvaliselt. Noh, nii. Ja paneme siia ka antud hetkel vaarikamoosi. Teie võite mõnda teistsugust moosi panna, mida iganes teil siia panna on. Kõigepealt teeme sellise voolitava massi valmis. Ja ma lisan siia nüüd ka rummi essentsi kuigi palju. Essentsiga ei ole vaja üle pingutada ja nüüd me voolime sellest segust kohe varsti rummipallid. Nagu plasteliin, selline tore mänguasja. Kui te ei taha, et lapsed plasteliiniga mängides teil elamise ära mökerdaksid, siis tehke parem rummipalle ja kutsuge lapsed endaga koos rummipalle valmistama. Nii, ja nüüd hakkame siis rummipalle tegema. Natukene taigelt ja teeme väiksed pallikesed. Rummipallid on mul nüüd valmis voolitud. Üritan teha kahvliga nagu veidi mustrit nendele rummipallidele. Nii, andsin kahvliga rummipallidele mingi mustri. Kes tahab, võib siia kaunistuseks teha või kreemist midagi või mingit muud glasuuri või mida iganes keegi välja leiutab. Mina ei hakka täna midagi leiutama, mul on mõned jõhvikad ja ma panen iga rummipalli peale ühe jõhvika kaunistuseks. Enne ma jahvatasin siin kohviveskis natukene suhkrut. Ja ma puistan need rummipallid tuhksuhkruga üle. Ma asetan need rummipallid nüüd taldrikusse. Rüüpan rummipallide kõrvale kreebitoonikut ja mu elu saab olema uhkem kui eepos. Head isu minule. Lihtsalt oivaline.